Amahoro y'Imana kuri mwese bakunzi b'ikiganiro warubizi. Murabimenyereye muri iki kiganiro tubayagira ku bantu bagiye bandikisha amateka aha na hariya. Uyu munsi rero tukaba twahisemwo kubayagira ku munyamerika Steve Jobs. Uyu mugabo akaba yarabaye icamamare bivanye n'ubumenyi bukomeye yari afise mu bijanye n'ubuhinga bwa none informatique mu rurimi rw'igifaransa. Kukaba nkako kuko nko mu mwaka w'2007 ishirahamwe Apple ari no mu barishinze rikora imashine nyabwonko cyo kimwe n'amatelefone ryasohoye ku bwinshi itelefone zo mu bwoko bwa iPhone ku nshuro ya mbere. Ido nido ku bijanye na Steve Jobs ni mukanya nkaba nongeye kubaha ikaze, ariko nkabasaba gufyonda kuri subscribe kugira ngo muba mbere kuronka ibiganiro vyacu, muce mwongera kandi mufyonde kuri ako gakengeri kazi ruhande mutibagiye kubisangiza abandi. Jewe ndi Isidore Habonimana akaba ari je ngiye kubashikiriza kino kiganiro. Steve Jobs izina ryiwe ry'amavuka ni Steve Paul Jobs, azwi cyane nk'umuntu yabona kure, incabwenge ku rwego rwo hejuru. Jobs yavutse ku itarike ya 24 Ruhuhuma umwaka w'1955, avukira i San Francisco muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abavyeyi biwe b'amaraso yari Abdul Fattah w'umunyasiriya wo mu idini rya Kiislamu, yiga muri kaminuza cyo kimwe na Joan Carroll umunyamerikakazi wo mu ishengero rya Katolika. Johane afise inda se ararahira ararengwa ati ukaramuka utwawe n'umuntu atari umukatolika nta kintu na kimwe uzotorana ahi wanje. Karore ayibonye uko acagenda kurondera umushingwamanza kugira ngo amuhanure, maze uno nawe amubwira ati ahubwo ikibereye nuko worondera uwundi muryango uwo mwana yoreregwamo, famille adoptive mu rurimi rw'igifaransa. Bimaze kugenda uko Steve Jobs acatorwa n'uwundi muryango waho nyene muri Amerika wa Paul Reinhold Jobs n'umufasha wiwe Karara baramurera. Bidatevye wa muryango uca wimukira Mountain muri California. Muri ico gihe Jobs akiri muto cyane atangura gukunda bimwe bikomeye ibijanye n'ubuhinga bwa none. Mu nyuma afise imyaka itarenga 13 y'amavuka, nkuko bayamaze bati burya ugwamagwama kare. Nguyo Steve Jobs abara telefonye wenye n'ubwiwe William Hewlett, umugabo yararongoye ishirahamwe karuhariwe mu vy'ubuhinga bwa none. Yamutelefonye iminota irenga 20. None yashaka iki? Inyuma y'iminota itari mike bayaga biciye kuri telefone, Steve Jobs yarahavuye amubwira ko iyo muronsa udukoresho duke yarakeneye. Ivyo byose ngaha turabona ko Jobs hari utuntu yashaka gufuruguta, niko rero kwitura uwo mugabo kugira ngo amufashe. Inyuma yaho ari mu buruhuko araheza aronka ikiraka mu ihinguriro rikora imashine nyabwonko HP mu mfunyafunyo z'icongereza. Akiri ku ishure ryisumbuye yigako Homestead High School, Jobs ahura n'umugenzi mazina yiwe Steve Wozniak, asanga nawe ivy'ubuhinga bavyumva kumwe. Mu mwaka w'1972 aca yerekeza i Portland kubandanya amashure ya kaminuza. Inyuma y'imisi mike amaze gushika kuri iyo kaminuza abona ivyaho ntavyumva neza. Muri make Jobs ivya kaminuza vyasa nkuko atavyiyumvamo neza. Bidatevye aca arabiheba, agize ati reka nigire mu vyanje vy'ubuhinga niyumvamo. Aca atangura gushusha umutwe kugira ngo arabe ico yoshikako. Mu mwaka w'1974 acasubira iwe abavyeyi biwe, aho nyene acararonka akazi ahantu bakora ibijanye n'amareresi kuwitwa Atari. Urumva ko nubundi atabindi yajamwo atari bijanye n'ubuhinga bwa none. Jobs bivanye n'ukugene yakunda gusoma cyane ibitabo by'abanyamahanga, agize ati reka simbireyo ndabe uko vyifashe, ndabe imico y'ahandi uko imeze. Nuko acahitamo gutemberera mu gihugu c'Ubuhindi ari kumwe na bamwe mu bagenzi biwe mu mwaka w'1974. Inyuma y'amezi agera kuri 7 ari mu Buhindi acaragaruka muri Amerika.
yaje asa nk'uwahinduye imico kuko yaje yambaye impuzu za kera z'abahindi, kuko mu vyari vyamutwaye ahanini kwari kuraba imico n'imigenzo yo mu Buhindi. Agarutse aca asubira ku kazi hamwe kwa Atari. Akihashika ubwo nyene baca bamusaba gukora icuma bita circuit imprimé mu rurimi rw'igifaransa. Ico yakoze, Jobs yaciye ahamagara mugenzi wiwe Steve Wozniak kugira ngo amufashe. Inyuma y'imisi 4 baba bararangije igikorwa bahawe. Ibyo biheze, Wozniak acagenda mu ihuriro ry'abantu babunyoye mu bijanye n'ubuhinga bwa none, aho bariko bahanahana ivyiyumviro vy'ukugene bonagura ibintu maze bagakora ibintu bikomeye biri ku rwego rwo hejuru. Abahungu rero Steve Jobs na Steve Wozniak baca baja inama yo gushinga ishirahamwe rwabo ariryo Apple mu mwaka w'1976. Amasezerano yo gushinga iryo shirahamwe yasinywe kuwa mbere ndamukiza umwaka w'1976. Yasinywe hagati ya Steve Wozniak, Steve Jobs cyo kimwe n'uwitwa Ronald Wayne. Ariko inyuma y'imisi mike Wayne aca arikura muri ayo masezerano, basigara ari babiri bonyene. Ariko bo bavuga bati ntaco bitwaye kuko twebwe ivyo tumaze gukora ni ibintu bihambaye, ahubwo igikenewe nuko natwe twoja hamwe maze tugakora ibintu vy'iwacu. Ibintu rero by'abo bahungu bica bitangura gufata umurindi. Ngabo baca batangura guteranya imashine Apple ya mbere, aho baca bateranya izishika kuri 50. Wozniak acagenda kuzidandaza mu nzu y'ubudandarizo Betty Shop. Umwaka w'1977 batireka dutera intambwe, bidatevye baba bashize ahabona imashine Apple ya kabiri. Iyi nayo ikaba yabaye imashine ya mbere yaguzwe ku rugero runini. Mu mwaka w'1980 ryahinguriro Apple rya Steve Jobs risharija mu ihiganwa mpuzamakungu yo guhiganisha imitahe. Jobs ababaye umugwiza atunga rurangiranwa. Aha womenya ko ico gihe uwo musore atarenze imyaka 25 y'amavuka. Mu nyuma atireka rero nkore nyagukora. Amaze kuvyihweza akora imashine Apple risa mu mwaka w'1983. Mu nyuma akora Macintosh. Iyi mashine ikaba yazananye na Sohi. Mu mwaka w'1983 ahamagara witwa John amuha akazi. Ico gihe ubu John yari asanzwe ari umuyobozi mukuru mu ishirahamwe Pepsi, gutyo ashashinga ishirahamwe rikomeye mu byo kumenyekanisha ibintu. Aho hakaba hari mu ntumbero yo gushaka kumenyekanisha ya mashine shasha Macintosh. Ashashiraho mbere n'imbonesha kure yari irongowe na Ridley Scott. Mu mwaka w'1984 Jobs barashwana na John amaze kubona ko ashaka kumwigiza inyuma mu rwego rufata ingingo. Jobs ati ivyo ntaco bitwaye, acara bivamo. Muri Nyakanga umwaka w'1985 acashinga Next Computers, ariko aho ntibyagenze neza. Jobs acagura studio acayita Pixar. Iyo studio iba icamamare inyuma yo gukora ireresi yiswe Toy Story mu mwaka w'1995. Mu vyo bemerera Jobs nuko yari umuntu yiyumvira ikintu maze agaca gishira no mu ngiro. Mu mwaka w'1996 Apple yaguze Next n'ubundi igumirongowe na Jobs Steve. Nayo mu mwaka w'1998 Apple isohora imashine yo mu bwoko bwa iMac. Eka no mu mwaka w'2001 isohora imashine yo mu bwoko bwa iPod. Aha ikindi womenya, iryo shirahamwe rya Apple ntirizwi mu gukora amamashine gusa, habanamba. Mu mwaka w'2007 Apple yagiye isohora ku murindi munini amatelefone yo mu bwoko bwa iPhone. Eka no mu mwaka w'2010 Apple yarasohoye telefone ziri mu bwoko bwa iPad. Steve Jobs hari ibintu byinshi yagiye avuga kumbure umuntu yogendera mu buzima. Akarorero yavuga ati ndogure twamugina, umwanya wawe wo kubaho ni muto cyane, kubw'ivyo ntuwononere mu gushaka kubaho mu buzima atari ubwawe.
ubugira kabiri yavuze ati burya ntibikenewe guha akazi umuntu kugira ngo umubwire ico yokora, ahubwo igihambaye ni uguha akazi umuntu kugira ngo nyabuna akubwire ico mwokora. Ikindi yavuze ati mu bintu vy'iterambere ibintu bikomeye ntibikorwa n'umuntu umwe, ahubwo ni inguvu za bose. Ndugaye Twamugina. Ariko nk'uko bayamaze bati intore ntiziramba, mu gihe yari asanzwe afise ingwara ya kanseri yo mu ndugwe kuva mu mwaka w'2003, vyateye rero mu nyuma vyunyuka mu mwaka w'2011 aho yaciye yitaba Imana ku itariki ya 5 Gitugutu umwaka w'2011. Steve Jobs yitavye Imana afise imyaka 56 y'amavuka.